Nagdurong dagiti maseknan a residente iti Purok 1 San Luis Barangay iti sangwanan ti Supreme Court compound iti Baguio City tapno ipagsati na ingat a panangkontrada iti manariman a panakipatakder ti baro a pasdek ti Bureau of Jail Management and Penology iti lugar da. Tarigagay da may pasardeng di patarbaho gaputa patsyenda amang ipaay iti parikot ti pasilidad kadagiti umili ken adu dagiti kayo a naputed iti panakairugi ti konstruksyon. Sigun kadakwada awan ti Umno a konsultasyon sakbay ti patrabaho. Saan adinangeg dagiti maseknan nga opisina ti panangtubngarda iti iso. Wenno panangtubngarda iso anang ipila da iti temporary restraining order iti Korte Suprema kontra iti patrabaho. Iti benegmet ti Barangay San Luis, dua a public consultation, tinay patumpal kadagiti maseknan ken napatganti kidnaw na. Nayunay unay nagnaamin iti legal a proseso ti patrabaho ken dimalan ti papeles maitunos iti mandato ti linteg. Nakapasapay kadagiti amin a clearances sakbay a narugyan daytoy. We are thinking of the security, the safety of the residents, including its environmental impact. We want to emphasize that there was never a consultation with the residents. Nag-consultation kami 2 times. First gamin ma'am, ti kunada handa kayat nga magna ti BJMP ijay ayanda nga Diamond Subdivision. So no objection, tati purpose mo ti project ijay, nga inkwana, diniscuss mi amin data with the BJMP including all the barangay officials.